UFDG nani wa'uno. UFDG fewndo Monsieur Ba Wuuri moƴƴinta mo. Yaara non haa Monsieur Ba Mammadu ara. Hari no anndaa ko jokkaa. Duuɓi arani ɗin ko Monsieur Sellu Dalen ari, hari no anndaa ka jokkaa. Kono ila dernière présidentielle on, deuxième présidentielle on, haa sakkitoro on, haa ɗoo ni, gooto menen yeesooɓe men anndaa ko men jokki. Militanɓe ɓen anndaa ko men jokki. Ɓe ɗaynete wona. Président parti on ɗaynete wona. On faami? Ko ɗum menen men yi'i. Ko ɗum menen men immani. Yo parti on aru ka wonnoo ɗon. Fewndo ɗoo men yi'i maa sukaaɓe ɓen ara jogitoo parti on. Si ko a pullo, ɓe wiide ko a contre laamu Alpha Condé, ko a contre CRD, CNRD. CNRD wonaa parti politique. Ko mouvement wonɗo feƴƴude. Ɓaa ko ɗum wiyetee transition. Accu wata a haɓudu e laamiiɓe feƴƴuɓe e laamiiɓe fewndiiɓe. Ɓaa heɗen ɗaɓɓude laamu. Ooti waɗa e maamalaka seeɗa, kono o jaɓaali. Maa wonɓe binde makko ɓen jaɓaali o nana ko men wowli kon. Hino mi ndaara mo ka nder gite o yi'ay lan. Haa hannde mi fenanaali mo. Haa hannde mi ɗaynaali mo. Kala ko woni alaa marsude, mi winndanay mo, mi haalana mo. Pari ɗoo alaa ko men geraali yo moƴƴu. Himo anndi. Kono ɓe puusay mo woni. Ɓaa o alaa ɗoo. Hannde UFDG no wa'i wa alyatiima. Ka tigi tigi. No wa'i wa ɓeynguure nde jon galle on alaa ɗon. Hombo anndi ka o woniri? Ko anndaa himo ka jananiri. Kono anndaa ka tigi tigi ko honto. Himo yewtudude e militanɓe ɓen, o alaa yewtudude e muuɗum. Himo yi'eede, o alaa ka yi'eede e muuɗum. A non no jooɗii, woɓɓe no woodi no jooɗii, ɗum no wela ɓe. Menen men wi'aa yo kañum président parti on artu dey. Ko kanko anndi. Ko sondu bee anndi ko acci e ñakam mu'un. Ko kanko anndi ko wonani mo étranger e jananiri. Ko kanko anndi si o artay e si o artataa. Min mi tawaaka e fewjayɓe ɓen, wi'a artu tawa masiibo no ton. Mi wi'ataa kadi wata artu tawa ko jam makko on. Ko o gorko mawɗo, hellifaaɗo, ko kanko suɓata ko o waɗata. Kono non faalaaɓe bonnude parti on ɓaawo makko, yo ɓe anndu gasataa. Ngesa mban no ayna, men ayna e mban gasa. Mi wi'i on eɓɓoore nden ko sama kala. Kono non leydi ndin no mari sariya. Menen men wa'aa wa maɓɓe. Meɗen hoolii sariya leydi ndin. Ko kamɓe woni hoolaaki sariya leydi ndin. Huissierjo si addii kaydi, ɓe wullitoo hoore makko. Si avocat immike, ɓe wullitoo hoore makko. Si ko jugejo, ɓe inna o fenay. Ɓe faalaa non laamaade leydi ndin. Menen meɗen hoolii justice Guinée on. Meɗen mantori mo kadi. Ko waɗi, ndaaree o procès 28 septembre. Yimɓe buy sikkuno o gasataa, o waɗataa. Ko waawi waɗude sifa on procès ko ko wi'etee kon Cour pénale internationale. Leydi men ndin, la République de Guinée, jooɗii waɗi. On jaaraama. On jaaraama. Yaafe an intino men kono maakete ɗon. Min ko Docteur Lamarana Petit ɓe wi'ata lan. Ko Lamarana Petit woni innde an nden. Haray yeesooɓe nde mojobere politique UFDG woni ko ƴetti eɓɓoore, itti on onon ka bureau exécutif mojobere nden, e ɗiɗo jiyaaɓe ka sectionji, haray ko honno jaɓɓorɗon ndee ɗoo eɓɓoore? Eey, mi nanii ɗum, kono mi naniri no kirɗitoode. Ko waɗi, nde ɗa itta goɗɗo maa nde ɗa wi'a a ittii goɗɗo, taw an tigi ɗa jogii sariya ko ittiraa ooti. Siiñuɗo ndin kaydi ko noomaaɗo, wonaa o élu. Hinaa non kanko tun kadi woni noomaaɗo. Buy no ton ko noomaaɓe, ko ɓen no jooɗii no ittude ɓe militanɓe ɓen waɗi yeeso muuɗum ka dernier congrès. Ko e sama kala ɓe woni. Ko waɗi menen wonaa fii contre goɗɗo men woni cippirde. Ko fii yo parti on hettu ko no wonirno non ka aranun. Parti on no mari mbaadi, ko yo hettu mbaadi makko ndin. Ko ndin mbaadi on parti addi men e on parti. Menen men yahataa ka sama kala woni. UFDG hari ko parti soobeejo. Ila duuɓi, men yi'ii wonde Manna himo dirude tun, himo dirude tun haa o majjii laawol ngol. Wonaa non militanɓe ɓen majjigoy. Ko yeesooɓe mooɓondirɓe ɓen dow, ko ɓen faalaa majjinde militanɓe ɓen e jamaa on. Ko ɗum waɗi menen, wonɓe to yeesooɓe dow. Ila 2007 min miɗo UFDG. Ila 2007 miɗo winndande UFDG. Article ji, discours ji, meɗen waajaade, meɗen yiilude, meɗen yiltude. Kono tigi tigi on, ɓe ƴetti yeesoojo TER on otage. Ko ko ɓe faalaa woo ɓe woni mo waɗinde. Men inni ɗum ɗon marsataa. Jooɗagol yimɓe tato, nayo, njowo, ɓe yonaa 10. Ɓe inna ɓe yaltinii goɗɗo wonɗo e organisme marɗo 350 membres. 350 woni bureau exécutif national. Ɓe mooɓii 176 ko wi'a ɓe ittii goɗɗo Ousmane Gaoual maa min maa goɗɗo go'o. Ko kirɗi kon kadi kon to woni. Monsieur Baylo Diallo Tours, ɗum ko France, e Monsieur Souleymane Ba, ɗum kadi ko France. Ko wonɓe e section UFDG. Section UFDG ko ɗum woni instance à la base. Goɗɗo si no itteede, ko instance ka o tawaa ɗon, ko on mooɓoto wi'a bonnii ɗum ɗoo jooni men sanctionnii ma. Donc ko section Tours on, maa section Paris Nord on, e maanaa Paris ka hirnaange, ko ɓen ɗon jooɗotonoo inna itti Monsieur Baylo, suspendii mo, maa radiyii mo, maa Monsieur Souleymane Ba. Kono ko bureau politique national on waɗi ɗum. Ɗum no yurmitoode. Ko honno bureau politique national jooɗorta, conseil politique jooɗorta inna itti wonɓe ley, hara fédération on no ɗon? Kono on fédération Paris kadi ko mayɗo. Ila dernier congrès on ko tato woni ton. Secrétaire général on, secrétaire administratif on, e secrétaire aux affaires sociales on. Alaa ko men moƴƴinaali yo fédération kañum Paris on, yo eto o moƴƴintine parti on hetta laawol muuɗum. Men ronki. Ko waɗi, ko kala mo ɓe faalaa wonata ton. Men jaɓataa ɗum. Awa ko e sama kala ɓe woni. Hiɓe marnoo laawol ngol ɓe gerda hara wonaani. Naam, no haray ko ɓe holli wonde on ɗoftaaki sariyaaji parti on, kañum ko statut règlement on, haray taw si ɗon lunndii ɗin sariyaaji? Ene, kamɓe hiɓe ɗoftii ɗi. Si ɓe ɗoftinoo ɗi, ɓe teddinayno article 14ɓo on ka toɓɓere makko 6 e 7. On kon ɗum wi'i, si président parti on, o nawni, maa o heɓii ella go'o, ko yo e nder lebbi jeeɗiɗi ɗi, jeego'oji ɗin kan, ko yo o désigne, yo o toɗɗo goɗɗo vice-président ɓe ɓen, ko remplaça mo, ko wona place makko haa o arta. Si feƴƴii lebbi jeego'oji ɗin, ko yo congrès extraordinaire waɗe, président parti élise. Ɓe waɗii ɗum. Président parti on désigné kañum monsieur Soba no wi'i ko a woni la remplacude hende tuma. Hombo yi'i ɗum? Ɓe waɗi congrès extraordinaire. Ko yimɓe ɓe mandat muuɗum feƴƴi, jooɗii no inni ittay woɓɓe goo ɓaa ɓen ɗo yi'ii ellaaji ɗin. Ko intérêt maɓɓe ɓe woni. Ko ɓen tampini parti on. Ko ɓen tampini lanɗo parti on. Men ittay mo woni e niwre. Men holla mo wonɓe ɓen binde makko, ɓe ɗaynii mo, ɓe ɗaynii Lagine. Hiɓe ɗaynude kadi. UFDG naani wa'unoo. UFDG fewndo Monsieur Bah Oury moƴƴinta mo. Yaara non haa Monsieur Bah Mamadou ara. Hari no anndaa ko jokkaa. Duuɓi arani ɗin ko Monsieur Cellou Dalein ari, hari no anndaa ka jokkaa. Kono ila dernière présidentielle on, deuxième présidentielle on, haa sakkitoro on, haa ɗoo ni, gooto menen yeesooɓe men anndaa ko men jokki. Militanɓe ɓen anndaa ko men jokki. Ɓe ɗaynete wona. Président parti on ɗaynete wona. On faami? Ko ɗum menen men yi'i. Ko ɗum menen men immanii. Yo parti on aru ka wonnoo ɗon. Fewndo ɗoo men yi'i maa sukaaɓe ɓen ara jogitoo parti on. Ousmane Gaoual no tawaa e ɓen. Woɓɓe kadi no tawaa. Woɓɓe ka dow parti. Ko ɓe gouverneur fewndo PDG-RDA, fewndo Sékou Touré. Ɓe ɓurni duuɓi 80. Woɓɓe ko jannuɓe, kañum président parti on. Ko honno ɓen e jamaanu fewnondiri hannde? Ɓen e jamaanu yaada, faamuuji ɗin yaada, gannde ɗen yaada. Ko ɗum waɗi parti on o mortike. Men faalaaka non yo o doƴƴo. Men faalaaka yo o yanu sakko o doƴƴo. Ko ɗum waɗi men immi, men inni arten ka wonnoɗen ɗon. Yo haqqillaaji ɗin aru. Yo haqqillaaji ɗin échange. Mo bee yo wowlu ko miiji. Congrès alaa ka waɗeede. Ko maamaayaa ko ɗum tun wona waɗeede. Fotte amee kelle. Wi'ee paykoy ko yo ɓe yaltu ɓe waɗa manifestation. Hara wi'a ɓe ɓen no jooɗii to woɓɓe alaa ɗoo. Ko ɗum fof men inni alaa nafude. Nafataa parti on. Parti on fembaama wi'aama parti violent. Jooni non hiɓe hollude ɗum. Ko waɗi. Ɗoo yo ɓe noddude menen yeesooɓe ɓen, ɓe yewtida e amen ko yoɓugol ko wi'etee blogueur. No jooɗii ka internet, no yenna neene e baaba yimɓe, e yeesooɓe e mokobaaɓe, ko ɓen hannde woni men kambande. Kambana ɓeynguureeji amen, yenna men, yenna lamɓe leydi ndi, yenna mokobaaɓe leydi ndi. On faami ko ɗum wonnoo UFDG? Ko ɗum woni parti politique faalaaɗo laamaade? Ɗum accay. UFDG ko yo artu ka laawol muuɗum, laawol teddungal, laawol parti national. Ko kala mo men miiji gaynay ɗum, men wonata ɓaawo muuɗum. Men inni wonaa contre président du parti on men woni. Himo waawi wonde candidat présidence de la République. Ɓayru ɗoo ni charte transition on jaɓaa yo goɗɗo goo wonɗo ka gouvernement yo wonu. No rewi e Monsieur Bah Oury, no rewi e Ousmane Gaoual, no rewi e goɗɗo go'o. On faami? Si tawi o woni candidat, o accana parti on goɗɗo. Si o gañike, ko ɗum faalɗen. Si o gañaaki kadi, parti on hara o maayaali. Kono UFDG no woodi jooɗiiɓe ɓappini no habbi. Ɓaa wuddere nden no ɗon, nde wuddere ko ɓaa Cellou Dalein alaa ɗon. Meɗen anndi, men alaa non feƴƴude ɗon fewndo ɗoo. Si hewtoyi ɗon kadi, men feƴƴa yimɓe ɓen uddita gite yi'a. Menen meɗen anndi ko sutii parti on kon. Si ɓe jokkaali men, UFDG maayay jooni. Naam, ɓe tuumi wonde no sinci mojobere ko wiyetee CERAG, hare nden ɗon nde alaa waɗde golle ko tawata no feppondire e sariyaaji UFDG. Haray ko honno maako ɗum FM? Nde ɗa tooña goɗɗo hollii mo bone makko on. Yo ɓe sappi ko CERAG bonni. CERAG no hoynude président parti on. CERAG no hoynude goɗɗo go'o. CERAG ko mouvement de soutien, maa comité de soutien ko woti wi'i o. Comité de soutien non no woodi UFDG ɗi yahay ɗi 10. Sonnaajo président parti on no mari comité de soutien. Vice-président jo go'o no mari comité de soutien. Président on no mari comité de soutien ɓurɗi jeetati. CERAG kadi ko comité de soutien un des membres de l'UFDG. Yaltinaaɗo sariya on artiri mo, inni o arti. Alors, honto problème on woni? Si tawii mouvement de soutien ji ɗi, awa yo ɓe yaltin fof, yo ɓe ittu fof. Yo ɓe ittu membre comité de soutien ji ɗin fof, ka président on, ka vice-président on, ka staff sonnaajo président on. Onsay, haray ɓe rewii goonga. Kono ɗoo e ɗum, ɓe artay ko sariya parti o wi'i kon. Teddinkol article 14 ka toɓɓe makko 6 e 7. Ɓe waɗaali ɗum. Ɗoo ni décision huunde UFDG waawataa ƴettude tawa himo selli. Ko waɗi binndol ngol winnduɗaa ngol, si a janngaali ngol, a fiinantaa ngol goɗɗo. A janngay taho si fiinanaa goɗɗo. On faami? Awa ɗum ɗon ko yo ɗum ɗon anndo. Ko e mono mana ɓe woni. Ko ɗaynugol yimɓe ɓen. Menen non men udditay gite militanɓe ɓen, hara geraali, hara sonkaali. Men udditay hay gite yeesoojo on. Men hollay mo woni o ɗaynete. Min Lamarana Petit, si mi ɗaynii mo, himo anndi. Si mi wowlanii mo goonga ila men yiidi, himo anndi. Himo anndi kadi ko mi ɓii hombo. Mi haalanno mo. Si a selii laawol ngol, min wonaa goɗɗo nanirta en seedi. Mi winndante. Ɗum kadi mi winndanno mo. Mi haalanno mo, yilto. Mi limanii mo piiji ɗin fow, ɗi feewaa ɗin fow. Min ni parti on dirti. Hannde si ko a pullo, ɓe wiide ko a UFDG. Si ko a pullo, ɓe wiide ko a contre laamu Alpha Condé, ko a contre CRD, CNRD. CNRD wonaa parti politique. Ko mouvement wonɗo feƴƴude. Ɓaa ko ɗum wiyetee transition. Accu wata a haɓudu e laamiiɓe feƴƴuɓe, e laamiiɓe fewndiiɓe, ɓaa heɗen ɗaɓɓude laamu. Ooti waɗa e Mamalaka seeɗa, kono o jaɓaali. maa wonɓe binde makko ɓen jaɓaali o nana ko mi wowli kon. Hino mi ndaara mo ka nder gite o yi'ay lan. Haa hannde mi fenanaali mo. Haa hannde mi ɗaynaali mo. Kala ko woni alaa marsude, mi winndanay mo, mi haalana mo. Pari ɗoo alaa ko mi geraali yo moƴƴu. Himo anndi. Kono ɓe puusay mo woni. Ɓaa o alaa ɗoo. Hannde UFDG no wa'i wa alyatiima. Ka tigi tigi. No wa'i wa ɓeynguure nde jonngalle on alaa ɗon. Hombo anndi ka o woniri? Ko anndaa himo ka jananiri. Kono anndaa ka tigi tigi ko honto. Himo yewtudude e militanɓe ɓen, o alaa yewtudude e muuɗum. Himo yi'eede, o alaa ka yi'eede e muuɗum. A non no jooɗii, woɓɓe no woodi, no jooɗii. Ɗun no wela ɓe. Menen mi wi'aa yo kañum président parti on artu dey. Ko kanko anndi. Ko sondu bee anndi ko acci e ñakam mu'un. Ko kanko anndi ko wonani mo étranger e jananiri. Ko kanko anndi si o artay e si o artataa. Min mi tawaaka e fewjayɓe ɓen, wi'a artu tawa masiibo no ton. Mi wi'ataa kadi wata artu tawa ko jam makko on. Ko o gorko mawɗo, hellifaaɗo, ko kanko suɓata ko o waɗata. Kono non faalaaɓe bonnude parti on ɓaawo makko, yo ɓe anndu gasataa. Ngesa mban no ayna, men ayna e mba, gasataa. Na ɓayno jooni eɓɓoore nden ƴettaama, haray onon ko honɗun waɗoton, taw si on dartoto eɓɓoore ko ƴettaa kon? Mi wi'i on eɓɓoore nden ko sama kala. Kono non leydi ndin no mari sariya. Menen men wa'aa wa maɓɓe. Meɗen hoolii sariya leydi ndin. Ko kamɓe woni hoolaaki sariya leydi ndin. Huissierjo si addii kaydi, ɓe wullitoo hoore makko. Si avocat immike, ɓe wullitoo hoore makko. Si ko jugejo, ɓe inna o fenay. Ɓe faalaa non laamaade leydi ndin. Menen meɗen hoolii justice Guinée on. Meɗen mantori mo kadi. Ko waɗi, ndaaree oo procès 28 septembre. Yimɓe buy sikkuno o gasataa, o waɗataa. Ko waawi waɗude sifa on procès ko ko wi'etee kon Cour pénale internationale. Leydi men ndin, la République de Guinée, jooɗii, waɗi, ñaawi, fow yi'i, aduna on fow yi'i, fow janngi e muuɗum. Ɓuri ɗum, procureurjo on o suusi waɗude ko waɗi kon 28 septembre 2009, crime contre l'humanité. Hari ɗum ittaama. Ko hombo woni waawataa hoolaade sariya Lagine on? Hara ko fii Alla e Nulaaɗo, sinaa faalaaɗo tooñe. Menen meɗen mantori mo en tant que citoyen. Min, o yaananay lan mi jarna yaanirɓe procès 28 septembre o yo waɗu e waɗuɓe ɓen. Ɗum ko en tant que citoyen simple. Sabu buy janngii ɗon. On faami, ɗum ɗon sifa muuɗum wattata. Ɗum kadi, kondanaaɓe ɓen, hiɓe mari droit waɗugol recours. E yii woɓɓe maɓɓe waɗi. Hinaa ɗum woni justice? Ko ɗum woni justice. Awa menen ko on justice men fewtata, wonaa jooɗotooɓe ɓen yenna on justice, wi'a janngo no faalaa laamaade. Mi anndaa haray ko justice hombo ɓe waɗata. Nde ɗa fitta ka goɗɗo, atto fittude ka ma'a. Si a fittii ñoogu ngun ka ma'a, a waɗoyi ka goɗɗo, sitta si a accuno ka maaɗo. Sabu ka ma'a tuunude no ɓuri a tuuninde ka goɗɗo. Naam, haray on jaaraama ko jaɓuɗon jaabaade lande kumpital. Awa, on jaaraama, ko menen weltanii on, weltanii kumpital, weltanii kala heɗotooɓe ɗoo ɗen. On jaaraama buy.